Mi ta pidi un tiki indulgensia ku e informashon ku mi ta duna. Tin hopi mas informashon ku mi ke duna, pero laga mi limitá na bisa ku e situashon ku e hospital ta den, ku si nos no hasi nada, na luna di mei e ta fayit, bankarota. Anto esei ta pone Sehos kompletamente bankarota. Mi tin di añadí lo siguiente, tin e tendensia den medionan di hustifiká òf di splika e situashon ei a base di e plafònt ku nos a pone. Ke mende tin un media ku a publiká ku e budgetering a a krea e problema. Anto esei absolutamente no ta e bèrdat. E budgetering no a krea e problema. E budgetering a pone e problema sali na lus di dia. Un kantidat di problema. Anto ta den e fase ei nos ta. Nos tin bon understanding ku algun eksponente di di hospital i nos a yega na un krusihada ku tin algun kosnan kontundente i efektivo ku nos mester bai hasi pa en todo kaso brinda e pueblo aki un mihó hospital i kontinuidat di e funshon hospitalario. Esei nos ta bai hasi pronto den e dianan ku ta bini bosnan lo tende mas di esei pero kere mi manera e situashon ta ekspertonan a prueba na mi ku si nos no hasi nada komo gobièrnu awor aki na nan, anto hasi nada mi no ke men simplemente duna sèn, ku na e momentunan aki mi no sa unda mi ta esaki nan, pero sino duna sèn, pero tambe un seri di medidasnan pa garantisá ku en todo kaso nos no ta kue un situashon no deseabel bay hinca den nos hospital nobo. Si mi bisa esey, ta nifica cu bo tin un idea cu e situacion cu tin awor aki no ta deseabel y como tal e por afecta e proyecto di hospital nobo. Anto eynan CFT di mes ta haci pregunta.